Excuse-moi Abdel, on est d'accord que le bois, ça change le goût de la pizza? Mais absolument pas. Et ça, on peut demander directement à l'ambassadeur de la pizza napolitaine, Guillaume Grasso. En fait, si tu regardes, le bois, c'est l'énergie du four. Parce que de nos jours, il y a des fours à bois, à gaz, électrique. L'avantage du bois, c'est qu'étant posé sur la pierre réfractaire, c'est ce qui permet cette chaleur qui cuit la pizza dans le four. Et étant posé sur la pierre réfractaire, cuit la pizza en dessous d'une manière parfaite. Par contre, si tu regardes, la fumée noire issue de la combustion du bois est en l'air et n'est pas où la pizza est posée. Si tu mets ta pizza dans la fumée, oui, ça change le goût. Mais si elle est posée sur la pierre, non. Donc pour conclure, ça ne change pas le goût. Abdel, t'inquiète pas, je serai vigilant aux commentaires sur la vidéo. Merci.